Pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanya iti kaanuman. Manangalilaw ti ayat mo. Pinagay-ayaman naklagayam. Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimek. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, ti surat nga intay kan biyagita, kat naggapo kini pagayam Leia, iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti surat ni Leia. Dear Lady L, sakbay ti amin, kablawan kayo man pa'y itinagasat ka na imbag nga oras yu amin, amang bukbukal iti Lady L Productions. Kastamutan dagiti padag anayat amang tartarabay, kadagiti amin na programa yo. Adda nasawak Lady L, kan addamutan ti anak ko. Ngam nalabas ti panangipatid ko kinilakay ko. Tapara kanyak, kat ison ti katairan alalaki anakita, kat jak itulok, nga adda ti mang sulisog kan kuana. Kastoy manarugyak ti amin, Lady L. Mayat ti mangup opisinaan niya, tanaragsak. Wen, tanaragsak mo dagiti ka opisinaak. Nang runa iti department ko. Ay sus, pirmi asin nutil. Di da maumuma. Naimbaglakit din tawan ti agsangit. Naragsak ka talaga, bakit? Kanayo na kinnatawa. Ngam sika ti karagsakan. Agpapada kami amin ang naragsak. Wana, naragsak kayo adwa, ta inaldaw kayo nga agkit-kita. Ne, agore ka man laya. Agim-imon ka kadimanen. Siya? Agimon? Kumamat? Madin sa ti ulom, bakit? Masurunak lang. Siyak ka di ti kasurun mo? Kasurun ko dagiti tao, adidaan mo nga ayaten ti asawa da. Nang runa no adda makaparagsa kadakwadan asabali. Anya?
ayatem ka di ti asawam, Leia. Unay nanang. Apay nga rod nga agimon ka paylaeng. Nagipulong ka di kada kayo, nanang? Saan nga madlaw ko kadagiti tignay mo? Saan akasta ti agayat itinapudno? Kitaan nak, saan ak nga agimon apulos ka ni tatang mo, kat ay ayatagmat. Uray asino pa'y ababa iti dumkat kankwana sa anak nga agimon. Taamok nga main ananakam ti amam. Amok asyakla ti babae iti biyag na. Tano saan, insinanak ko man. Dakkel ti panagtalag ko iti amam. Kasta kamot kumaken ni Roman, ta saan mo't ababaero ti asawam. Kasano? Kasano na naragsakan niya? Saan apod no dayta? Nakasingsing ti asawam. Ipatpatag na kalaunay. Isungarod nga agtrab-trabaho tapno adag pa ay iti pamilyayo. Tanapatag kayo kenkwana. Makumikom lang amin iti trabaho na. Kanayon ama kumikum. Noan niya launay at ipakakumkumikuman na. Agdua-dua ka iti asawam? Naragragsak kami ti kadda na iti opisina da, ngam dito'y balay. Day talaeng ti pangibasbasaram? Ay, siyempre, no adda iti opisina, makisama. Saan mo ta mabalin nga agmismisuot latan? Kan amo na ayali ka ti reputasyon na. Hello, Roman. Good morning. Hello, Ruby. Good morning to. Uy, mayat ti aldaw mo Roman. Oray mo't sika. Mayat tal daw tayo amin. Sa bali lat and the love na Always happy. Isamang kita kamot ditan iti love mo. Ibiro ka nakman nga ron. Asap Anya? Joel, asino ti babay a ka-close ni Roman iti opisina yo? Kaklos naman amin ni da. Ta naragsak a tao ni Roman. Iso kay kayat da. Ay, wanan niya. Nakaragragsak ni Roman tunggal adda iti opisina yo. Agim imon ka. Apay kumangay nga gimunak. Tapna mom. Nagdeket da ken ni Ruby. Nakaragragsak da adwa tunggal agsango da. Kasta ka di. Oray damagam to ken ni Roman. No di na ilibak ka? Kaklos na ti kapintasan adayag iti opisina. Ni Ruby ti dakdak amatag. Kasla artista dayay. Nakapimpintas. Oray damagam to ken nila kay Mao. Uston, ngampod no ka di daytang ibagbagam? Tatalaga adda magag to kini Roman. Nagkaramati imon maun. Ay, saan nga inaangaw dayto yung Joel? Agsagana ni Roman. Nagimunak taog ubing kan napimpintas ni Ruby ngam siyak, Lady L. Nasutil launay ni Joel, tapi nagparang na kanyak asabali ti kinadagkat da Ruby kan ti asawa. Ngamsang kaibaga ti asawa, asyak kano ti kapintasan para kan kuana. Ngamjak pulos pinati, gapu iti nalabas, apanagim imon ko. Amom Leia, inamin ka no ni Joel kanila kay mo asinutil na kalaeng. Sana pud no dayta? Uray siyak nga inam, di mon patpat yan gapo iti dayta nga imon mo.
Ad-adaan nakaasutilan da dya a Joel ano marik na nga agimon ka. Amom lang aruda na kasi iti kababalin na, managsutil. Sana na panunutan no pag-apaan yung ag-asawa ti isutil na. Katsi kamat, patyam na adagos. Ay, maditi kasta. Nagalas a kababalin ti babae day ta anak ko. Iso asaan ka basta mamate iti sutil a tao. Ti asawam ko matipatyam ken pagtalkam. Anya dagita. Diyan man la ako ni Ruby a frozen kas kada shampoo. Nangala mo ta na para kan kabakit. Kan nakakulkulit ni Ruby. Pumilit, isa nangala ako itila ko na tapno agtalnan. Oray ta utang mat. Kan kasapulan tayo mat. Ruby, kunam sa itay. Wan, ni Ruby. Apay ka di? Daytay sarampiting aka opisinaam. Saan na sarampiting? Naragsak lang day agayam. Ay, kasjay. Naragsak laang. Laya, Naummaday jay anya. wan mat. Naummagayam. Amamumot ni Ruby. Nayam amok idikan kan. Idi imay kay di opisina mi. Wan, amok day jay a babae. Amok, ana deket ka unay kan kuana. Inak iti opisina daruman nanang. Apa ikade? Inak agpaliiw Ing kapaliiwan ti asawam. Paliiwag ida iti dayjay a babae. Sino a babae? Dayjay a Ruby. Ay na anak ko, ipakpakitam lang nga awan talag mo iti asawam. Awan ayat mo ken kuana no kasta. Ken patyag asaan a maaramid ni Romanti at atapam. Agar aramid ka lati pakaibaba inag ti asawam. Mabalin na di na maaramid. Ngam iti arapaap kat maaramid na. Kursunada na unay dayjay a babae. Kan nakaragragsak tunggal makitkita na. Ngam no adda dito'y balay, awan tiraragsakan na. Kasano ko mga amom no naragsak ijay wano anya. Saan mo matamakit kita tada ka laang mo't dito'y balay? Siguro, sinutil na ka ba nandiya katrabahuan nila kay mo? Amo da ngamin apikon ka, iso akay kayat nakasutilan. Si ka ngamin ati mangipakita kan mangiparik na iti ayat kan ragsak mo iti asawam. Babaan iti kasta nga aramidam. Marik na ti tunggal maysa kada kayo, tinapod no nga ayat kan panagraam. Makla at dalakit di a makakita kanya kiti opisina. Hello, good morning. Sino ka diti mas... Ha? Oh, si Kamot Gayam Leia. Umay ka. Ada ni Roman iti unag. Agyaman ak Ruby. O sige, mapankalatan iti ayan na. Dayjay ni Roman. Apay nga imay ka dito, Leia. Dakas ka di. Sige. Agtugaw ko pa dita. Ilipas ko lang dito trabaho. Paliiwan kayo, adwa. Gapoy ti panang sutil ni Joel kanya, ad-addan anagi mo na. Tapati isang pati asawak nga agpaay iti pamilya na, kat sabalin ti pangipapanak. Kat iti na minsan, Napankalat tagayam.
Anya nga'y tinapaliiw mo. Awan nanang. Talaga nga awan, tawan mo ti aramid ti asawam. Amom Leia, agtaltalagken ka ti asawam. Iso nga agtalag ka kumamot ken kwa na. No sabali la alalaki da ita. Amangan no pinabainan na kan iti opisina. Padasen nakapabainan iti opisina da. Tagubatek ida adwa nanang. Hay na, anak ko aya. Nalabos ti panagimon mo. Diyak laing kaskas ta ti amam. Uray anya pa'y ti isutsutil na kanyak idey. Takayat dakla ang apagimunan. Ngam awan. Ngamen. Inay ayat ko ti amam. Iso arinaraem ko. Saan ka nagim-imon? Si kamutan. Baliktad. Nakasingsing po ti asawam ngam agbirok ka iti paghimunam. Dayta ti mangisagmaken ka. Uray puutem to'y sao. Ni Joel day Joel! Joel, mabit lang! Oh, Leia! Mabit lang, Joel! Oh, apa Leia? Kayat ka kasarita. Mapanta ko may tidayta a coffee shop, Joel. Mabalin? Apa yung inawis ng diti coffee shop, Leia? Adadamagak. Amo ko, no niya ti damagam. Maipapan ka dagiti ka opisina am adwa. Darubikan Roman? When? Okay, mate. Naragsak da. Anya pa'y ti amo maipapan ka dakwada. Close da. Kasta ka di? Wan Leia, kasla da ngamin agkabsat. Nasayat da ditunggal maysa. No, adda parikot ni Roman, may papaniti kwarta, tulungan ni Ruby. Kas kumay ti di pan naka-hospital mo. Ha? Pinabulutan na ni Roman, tapno adda ramatan nyo iti ospital. No, sa bali ko matibim muludan na, adda porsyento na, kan apagbiit la panawan, agsingirdan. Joel? Uray siya, makabulbulod akmat ka ni Ruby. Managtulong dayjay. Iso akay kayat da ni Ruby iti opisina mi. Babae man, wenno lalaki, ket nadeket ken kuana tanasingpet, ken naragsak. Kasta ka di? Walaya, iso asaan mon apagimunan, ta saan na pumatpatol iti dasawa na. Disente a babae dayjay. Nasaya tagayem. Joel? Idi pa lang amin na nadlaw ko pag imunam. Iso nga inadadda ka nga inangaw. Ket kimagat ka matiti angaw ko. Angam siya ti mangibagbagaan na sayat agayem ni Ruby. Mapagdalkan, man nakaawat. Iso ang nagasat to ti lalaki ang makaasawa ken kuana. Kababain pa ikat din kan ni Abalayan. Di manon kan kwa na nga da pag-imunam akatrabahuan ni Roman. Sige, agsarsarita kayo pa'y. Ada iliplipas ko trabaho. Awan pagdanagan nyo nanang. Nalakamot akasarsarita ni tatang. Kensyak mo't latipatyan na. Sana dagiti tarabitab dita. Ay nasaya at mo't ang road no saan naapat yun nagiti sayang guusang. Nileya mo't nga main. Napnapan pa'y laidi iti pagtrab-trabahuam. Iso nga inchismis dan. Kababain pa'y katdikan ni Rubeno di manon kan kwa na day taadamag. Nasaya at ata na para kiti opisina da. Tapno adda ti pagbutbut kan da. Awan pagdanagan nyo ko ni Ruby. Taman nakaawat dayjay. Sika nga roden ti makaamo amang ilawlawag kan kwa na barok. Takababain at alaga. Kan saan mulatan at tutupan ni Leia. No agim imon. Inayat na kangamin unay.
Iso nga agimon akasta. Ngam nalabsan namot ngamin tinangayatken ka. Iso akastan ti epekto na. Amamuda ko na nanang. Saan ko atutupan ta asawak? Tadyak kay tiriri. Aglabas to day ta arik nana. Nanang, Ti ayat ket naanos ken naimbag. Iso ang naanos ni Roman ken ka, ta inayayat na ka. nanang, Ti ayat ket saan ang naimon. Iso asaan ang nagimimon apulos ni Roman ken ka. Uray asino pa'y alalaki ti kasarsarita mo no kasangsangom. Gamsi ka. Nagimon ka launay. Gaputa nagragsak da iti trabaho. Gapo iti day taragsak. Nagimon ka. Agragsak kayo mo't ngamin saan kat apasig nga imon. nanang, At dapay mainayon ko. Ti ayat kat saan anapangas ken natangsit. Dagita ti ipapusom, Leia. Leia, itatagpadatan na agin ina na. Kahit kapag saritaan tatiban banag, Roman, amok nga gimimon ka. Ket ni Ruby ti bagim imunam. Roman, Naimbaga tao day jay. Awan ti rumbo nga pagimunam ken kuana. Mapagtalkan agayam ni Ruby. Iso asaan na rumbong aguraan, wano pagimunam. Kas kamlag kabsat ken ni Ruby. Iso ang nadagkat kami titunggal maysa. Ken dandani kadagkat na amin nakatrabahuan mi. Nasingpet, naragsak ken man nakaawat da jagayam. pakawanan na kuma. Nagbidutak iti atap. Kat sapay kumata, mapakawan nakpet ni Ruby. Amo ti Diyos, no kasano ti panagayat ko kan ka. Ngam, nalabsak day ta. Iso ang nagtinag iti imon nga awan serserbina. Sige Leia, lipatan ta daytan, kat mga barwanan ta. Imulam di ta panunot mo, ken di ta pusom, asi ka lang tay ayatag. Saksik ti Diyos iti dayta kinapudno. Anyan, nagtano kang asawa Roman. Maipanakil ka unay. Kat agyamanak, tadi nakpulos tinutupan. No di kat nawawatan naklatta. Kasta ti panagayat ko ken Leia. Ay ayaten ka unay. Kasta unay tibain ko iti biddot a panagimimon ko Lady L. Nga magyamyaman na kiti Diyos, taimpaayan na kiti man nakaawat nga asawa. Nagbalinak mo ta naman nakaawat, kan mamagbaga, kadag iti asawa nga addaan iti parikot. Aging galangan dito'y Lady L, katagyaman na kiti anos yu anang urnos, kan nangidrama dito'y padas ko. Tuy pagayam mo, Leia, iti Nueva Vizcaya. Saan nadagas ti agimon, basta adda iti lugar, kano adda ti makagapo. Ta natural marik na ti masaknan dayta, no makikita nan ti agdadata a sitwasyon, amabali namang dadael iti estado, ti agasawa. Ngam no nalabasan ti imon, katawanan iti lugar, daytan ti makuna asabidong, a makapatay, kan igas wenno lati amabalin amang lamot kan mang dadaal iti natibker a pundasyon ti agasawa. Ininot arukupen ti imon nga aging gaadumteng ti kanito amarsuod katawanan ti pagmamaayan na.
Pagtalinaedan ti ayat ken pannakaawat, tap nagtultuloy ti bara ni ayat, apan nakatali ti agasawa, tap no saan amarakrak, kan masina-sina, ti sinangal nga ayat, dagiti dua nga agpinpinatag. Alakastan Leia, katagyaman nakiting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika, JR. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez, kan iti direksyon, Eddie Bona. Isagsagot kada kayo, ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Agyaman kami, iti ingkay, panang tarabay, na impag nga oras yu amin. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo nagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!